Muito, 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 muito boa tarde. N sta li ku es live ki N fla N sa ta ben fazeba, ki é razon di nu vota 100 pur sentu na Francisco Carvalho. Nos ki ka ten partidu. Gosi é ka ora di dividi votu. Si bu dividi votu gosi li ku otu partidu, Bu sabe kuzê ki ta kontise? Nu ta fika piór di ki sima nu sta. Kel-li ki é vídiu. Tudu algen konpartilha es vídiu li. Nu ben ta luta désdi 2020, 2024 pa autarkia nu ganha 15 kanbra. É ka gósi li gó ki ta ben parse otu partidu pa ben flandu ke pa nu a dividi votu kes o nos nu sa ta lutaba a un anu i tal kuazi dos anu pa nu odja si nu ta tra es guvernu di, di kaminhu pamodi es guvernu li ki sta kel é un morti i gosi li Ta ben parse partidu ta fla, Nau, nu debe tene riparti votu pa ten más diputadu, pa pa dividi, pa ser multipartidáriu. Nau, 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 nau. Nhos ka staba dos anu atrás ta papia, ta briga. Pur isu ki vídiu di, pa tudu algen li intende, pa tudu algen li intende, Dja nu luta ti li nu ta bai ti fin. Nhos konpartilha purki li ka ten spasu pa PP, ka ten spasu pa UCID, ka ten spasu pa PTS. Si UCID kre votu, si PTS kre votu, si PP kre votu, es ba toma na kes di mpd. Purka no nu sa ta luta pa nu kaba ku un ditadura na Kabu Verdi. Francisco é un líder. Ka nu ben konfundi kabesa. N tene un vídeo pa N apresenta nhos di un representanti di UCID na sal. Ta papia bunitu, ya. Ano nu ka sta li pa nu papia bunitu. Nu sta li pa nu resgata Kabu Verdi. Nhos konpartilha vídeo, gentis. N ka ten nada kontra UCID, ma gosi li é ka ora di UCID. UCID é pa trabadjaba desdi antis, sima mi N ta sta tudu dia ta trabadja. É ka gosi li na fin di meta, ki é 3 mes, 4 mes pa ileison ki nu ta ben. Gentis, gentis, nu kansa, nu luta, nu kobadu, nu insultadu, nu txomadu di buru, nu txomadu di besta. Ami dja N blokia, so oji dja N blokia serka di uns 20 algen. So oji. Agora nhos imajina go kantu algen ki dja N vota. Nhos imajina. Na nha pájina. I tudu dia Alex ta sa ta faze 1, 2, 3 live. Nton nhos ta obi ku kenha? Nhos responde, nhos ta obi ku kenha? Alex ka sa konkore pa diputadu, Alex ka sa konkore pa vereador, Alex é ka delegadu, Alex é ka nada. Alex ka sa ganha nada ku Francisco Carvalho pa ganha eleison. Alex sta li pa muda kumida na pratu di kriansa, pa skola di kriansa, pa kondisons di vida di joven, pa imigrantis ten kondisons di ten investimentu na Kabu Verdi, pa nu ten transporti di barku, di avion. Alex sta li pa ten ivakuason, pa ten ospital. Voz di povu sta li a 2 anu ta luta nes kaminhu li fokadu na Francisco Carvalho. Nton é ka gosi li ki nhos ta ben larga barku pa nhos ba nvolve ku otu partidu. É li ka ten spasu. Otu partidu, nhos pode faze kanpanha, nhos faze kuzê ki nhos ten di faze, ma nhos ten ki rispeta opinion di otu algen. Ami N sa ta fala pa nha públiku, li ka ten spasu pa otu partidu. É Francisco Carvalho 100 pur sentu. Nhos konpartilha. Xa-m konpartilha vídiu. Pa tudu algen konpartilha, pa tudu mundu konpartilha. N ben splika nhos kuzê ki pode kontise si nu ka ser transparenti i si nu ka djunta. Si nu ka djunta forsa. Korta live, xa-m ba ta troka di koisa. Pa tudu mundu konpartilha, tudu mundu pa konpartilha live, konpartilha live pa nu konpartilha, konpartilha live pa tudu mundu konpartilha. Txoma minis pamodi nos nu sa ta lutaba desdi antis tudu dia ki sta li. Ami tudu dia N sta li. É FC7 Francisco Carvalho. Tudu algen pa txoma algen, txoma mundu, txoma mundu pamodi é Francisco ki ta leba. mpd tribunal. Ninhun partidu pikinoti ka sa ta pode nen ku ses kabesa konta mas go ku mpd. Nton si anos dja nu djunta, dja nu faze vos, dja nu odja ki fazedu sondajen, Francisco sta ku 64, gosi Francisco sta ku 70 i tal, 75, se dizer 78 por sentu di votu, ago gosi di go ku nu ta ben la pa tras go pa nen pa nen volta pa partidu pikinoti? É brinkadera, né? É brinkadera ki stadu nel. Gentis, nhos konpartilha, nhos konpartilha. Má kel-li é nha opinion, N ten liberdadi di N papia di nha opinion. N ka sa penaliza ninhun partidu, má N sa ta N sa ta luta pa un Kabu Verdi midjór, ki ami N ta kridita, un Kabu Verdi para todos. Pa tudu algen txoma tudu algen, pa tudu algen txoma tudu algen di mpd, tudu algen di paicv, tudu algen di tudu otu partidu. Nhos manda-l pa tudu algen di tudu otu partidu, pa manda pa moku, pamodi vídiu é transparenti i klaru. Nhos obi li. Primeru di tudu ki N kre fala ku kada un di nhos li sin ki é muitu inpurtanti. Nhos para, N konpartilha. N kre fala ku nhos un koiza muitu inpurtanti. Nhos ba ta konpartilha, konpartilha. Gosi é ka ora Gósi é ka óra di nu ben dividi votu Gósi é ka óra ben dividi votu Gósi é óra di da mpd na txon Gósi é ka óra dividi votu Tudu mundu pa konpartilha Tudu mundu pa konpartilha N ka sa ta ben konpartilha más pa nu kumesa nos live Gentis, N kre fla nhos primeru di tudu Xa marka tenpu di live pa N pode ser 26 pa live ka fika longu N kre fla tudu kabuverdianu ki sta li Dja nu dura nes kaminhada. Francisco Carvalho ben ta lebadu tribunal, ta labantadu kalúnia, ta labantadu prusésu, ta fazedu kanpanha kóntra Francisco. Dja es txoma-l di inberentu, dja es txoma-l di koruptu, dja es txoma-l di ladron, dja es txoma-l di konfuzentu, di brigador, di brigador. Dja es fla es ten ki bara-l, es ten ki trava-l. Dja es fla ki Francisco ka pode ganha prizidensia, es ten ki luta pa Francisco ka ganha primeiro-ministru. Francisco ten ki, Francisco é un perigu. Francisco é insultadu di tudu manera, nu ka oja ninhun partidu insultadu. Nu ka, jenti, nhos obi muitu inpurtanti kuzê ki N sta fala ku nhos li. Ninhun partidu ka foi insultadu. Ti mi N foi insultadu, N fazedu vídiu. Ki N tene guardadu. Pamodi N viola nha mãe pamodi Francisco Carvalho. N fazedu vídeo pamodi N viola kriansa pamodi Francisco Carvalho. Também algen na vídeo, N tene vídeos tudu guardadu, fla ki e ta mata-m. Ulisses Correia Silva leba-m pa Procurador Geral da República pamodi vídeo ki N ta faze di Francisco Carvalho. Tudu é luta pa Francisco Carvalho ganha ileison. Ninguém di PAICV ka pasa kuze ki anos nu ta pasa na Voz di Povo. Agora, ta ben surji algen, nhos obi, não, nhos kumenta, nhos kompartilha, nhos kumenta, gente, nhos kumenta, nhos kumenta, xa-m poi di pa kompartilha, nhos kompartilha pamó é inpurtanti. Ka parse ningen pa difende Francisco. Ki fika ta difende Francisco é nos ki ta faze live. É nos ki sta na korida. Ami sa ta fala, N sa justifika di trabadju ki nu sa ta faze. Voz di povu sta li tudu dia. Voz di povu sta li dos, tres live pa dia. Oji kel-li é sugundu live. Voz di povu ta faze reel más di, dja N faze más di 50 reel duranti tudu kel dos anu. 50 não, é mutu más. Post na nha pájina tudu dia, 3, 4, 5, 6, 7, alvês 10 post ki N ta konpartilha na nha pájina. E voz di povu, kuzê ki sta fazedu, voz di povu ti inda sta na terenu. Voz di povu tene audiênsia. Audiênsia é voz di povu. Ami, ami é nhos voz ki sta li, anhos é nha voz ki sta li. Nton, gósi li, ninhun partidu ka ten spasu na nos prugrama. Nos prugrama é un Kabu Verdi para todos. Nos prugrama é ka PAICV. Anos é ka PAICV. Anos é un Cabo Verde para todos. Francisco Carvalho ki é nos líder. Diferenti di ki tudu otu partidu. U ki sa ta dexa transparese, sa trazedu mensajen pa ben fla ki kuantu más nu ser multipartidáriu, N ta poi vídiu, i ta ser midjór pa Kabu Verdi. Multipartidáriu duranti 2 anu, 3 anu, 4 anu nu ka odja ningen na terenu, ale ki sta tudu dia ta faze live. Tudu dia N ta faze live. Ami N konxedu más di ki tudu diputadu. Ami N ta obidu más di ki tudu diputadu. N ta obidu más di ki tudu prizidenti di kanpra. Francisco ta papia di vez en kuantu. Ulis nen ka sa ta obidu. Pamodi Ulis di sel é un é mintira e más mintira e más mintira. Ulis tudu algen sta ndjogadu del. Agora, kual é stratéjika ki sta li sin li? Stratéjika ki sta li sin li é ki mpd, ses algen ki es tene, ka sa ta ba dividi votu ku PP, nen ku psd, nen pcd, nen pts, nen ucid. Al, grupu di mpd ka sa dividi votu ku ningen nau. Pur isu ki N sa txoma nhos atenson li. Tudu nos ki sta ku Francisco é ti fin. Ka bu faze mo buru. Ti pé di subida é ti fin. I dispos ten mas un koiza. Uniku pulitiku ki fla ki nu ten un guvernu kuruptu é Francisco Carvalho. Uniku pulitiku ki fla ki guvernu ta pirsigi-l é Francisco Carvalho. Agora nu en pensa go na partidus pulitiku. Francisco lebadu Prokuradoria Jeral di Republika rabentadu porta di, di Kambra Munisipal, dja badu Kambra dos bes. Dja invadidu Kambra dos bes ku AKM. Nhos odja o Cid parse pa difende Francisco? No, nu ten ki fala di si li. Ki partidu nhos odja PP difende Francisco? No, nhos responde-m. Nu ten ki obi li klaru. Ki partidu ki difende Justisa. N sa ta fla nhos justisa. Ninhun partidu ka papia di injustisa ki es sa ta faze ku Francisco Carvalho. Nen PP, nen PTS, nen pcd, nen prd y nen UCID. Ken kala konsente. Nhos sa ta obi? Ken kala konsenti. Si u Cid nunka priokupa ku justisa na Kabu Verdi, nunka priokupa ku justisa na Kabu Verdi, ker dizer, atualmenti ka ten ningen ki ta fla-m é mintira. Si nunka PP ka priokupa ku injustisa sobri Francisco, pamodi é ka ses prizidenti di kama, ses prizidenti di kanbra, ô pamodi é ka prizidenti di ses partidu, kel-li ta signifika ki ninhun partidu ka sta ka sta preparadu pa es ileison li ki nu ten na 4 mes, ki gosi go ta ben parse u Cid, já já PP ta ben parse. Gentis, anos é ka kontra u Cid no. Anos nos luta é ti fin. Ami N ka sa ta ben papia di u Cid en si, purki si mesmu N ka sa ben ataka u Cid no. Ma u Cid pa ba djobi votu la na mpd. Ba djobi votu la mpd. Li na kel merkadu ki nu tene di kapital, kapital pulitiku di Francisco Carvalho, u Cid ka pode ten spasu, nen PP i ninhun partidu, purki anu nu sa ta luta pa risgata Kabu Verdi. Agora, kuzê ki N krê fla kada un di nhos li? Nhos odja es vídiu li di UCID. Gentis, nhos obi es vídiu li di UCID. Gentis, ka nu inkanta ku nada, nau. Nhos odja es vídiu li di UCID. Ka ta garanti stabilidadi pulítika. Nhos obi. Maiorias absolutas ka ta garanti stabilidadi pulítika. El ta garanti ki puder ta konsentra apenas na un vizon pulítika. Já nu ten 35 anus di multipartidarismu i é senpri mesmu senáriu. Kunda kes partidu ta ganha un maioria absoluta ou kualifikada, el ta governa ku un opozison mais ou menus en termus di númeru, mas sen grandes kapasidadis en termus di intervenson. I asi el ta transforma parlamentu na un spasu di validason i non naquilo ki o. Nau, prublema ka sta na parlamentu. Aderlei, Alderlei, bu sta nganadu, prublema ka sta na parlamentu, nau, prublema sta na leba mpd a tribunal, ki é nhos, nhos ka sa faze kela. El é reprezentanti di UCID na sal, el é sa ta difende UCID, el é ka sa difende povu, el é sa difende UCID. N ka kre ben entra fundu no, ma N sa ta fla-u, djentis, djentis, xa-m papia ku nhos di primeru, pa tudu algen intende. Ami N sa fala verdadi. N ka sa ben manipula, ma u ki N sa fala nhos tanbe nhos sabe. Pamodi ki nhos kodjaba el a 3, 4 anu atras ki nu ben ta luta ki Francisco invadidu Kambra 2 bes? Pamodi? Pamodi ki nu kodjaba el ta papia di Francisco ba resebe bai pur kauza di un di un mo ke sta fal di un prosesu kantu Francisco txiga di frenti tribu frenti di Prokuradoria Jeral di Repúblika e atxa 7 prosesu na un prosesu. Adirley, Adirley, intendi ben kuzê ki N sta fla. Prubléma é ka diputadu na parlamentu pa diskuti. Gentis, nhos obi li. Prubléma é ka diputadu na parlamentu pa diskuti. Mo ken ki é di UCID, e ta difende UCID, ken ki é di PP, ta difende PP, ken ki é di MPD, ta difende MPD, ken ki é di PICV, ta difende PICV. Ma vós di povu é ka di ninhun partidu. Anos é ka ninhun partidu. Anos é mudansa, transformason ku un líder, un Kabu Verdi para todos. Anos nu ka ten tenpu di partidu. Si PAICV, si Francisco era presidenti di UCID, era UCID ki ta benefisiaba. Si Francisco era presidenti di PP, era PP ki ta benefisiaba. Si, si Francisco era presidenti di PCD, era PCD ki ta benefisiaba. Si Francisco era presidenti di PTS, era PTS ki ta benefisiaba. Nton, es li, anos é Francisco, anos é ka PAICV. Anos é, nu ka ten nada a ver, ami, ami ka militante, ami ka ta, N ka ta vota na PAICV. Fazedu prizidensial dentu di PAICV, mi N ka vota pamodi mi N ka di PAICV. Nton, kuzê ki sa ta parse? I partidus pulítiku, a 3 anu, 4 anu atras, nunka papia. Francisco maltratadu, tudu es fika kaladu. Francisco abuzadu, es tudu es fika kaladu. Ninhun partidu ka sai pa difende justisa di Kabu Verdi. Nton, si bu ka difendeba justisa kantu es ta serba injustu ku Francisco Carvalho, bu ka ten spasu di bu ser pa en papia pa algen ben da votu na bu partidu. Bu ka ten. Pô, mi tudu dia N ta sta na live, tudu dia algen ta obi-m. Tudu dia N ta sta na live, tudu algen ta, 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 ta konpartilha nha live, ta obi nha live, nu ten ka se kantu milhon di algen na 20 i tal dia. Nton, ami N sta tudu dia li. Anos nu kre mudansa. Nu kre mudansa di líder di país. Agora, kual é objetivu? Não, nu obi, nu obi ben, é, é, nu obi ben es konbersu sabi, konbersu sabi, konbersu di lobu ku xibinhu, ka sin? Nu obi. Parlamento deve ser um espaço de fiscalização, um espaço de legislação em benefício do cidadão. Não tem Agora, o Cid tive fiscalização na São Vicente, o Cid tive fiscalização de sede, o Cid tive fiscalização de António Monteiro. Agora, não tá bem, agora tá bem fundo, go. Não tá mostrar o pamodi. Primeiro não tem que vai fazer dentro de montanhas de dinheiro, de dívidas. Ah, é coisas graves. Que nunca está bem muito fundo para nunca puxar para carabenta. Assim? Se o Cid, que ele é de rei, como ele é novo no Cid, para mim tem ficha de todo o partido. Nhos ka se, nhos ka sabe kuzê ki nhos ta faze. Nu ta lenbra di o Cid djunta djuntu ku Carlos Veiga ba konkore kontra José Maria Neves. Nu ta lenbra kel-li? Ki o Cid foi kunpradu pa Kalu. Tudu algen sabe, António Monteiro. É verdadi ou mintira? Não, não, nhos fla se é verdadi ou mintira. Kenha ki sta li sini pa fla se é verdadi ou mintira. E N ta traze otu algen go pa live go pa ben papia más profundu go ki konxe o Cid ben. Ki ten go dossier di o Cid ki sta pidi-m pa ben pa live. Ok, ma nu kontinua. Nton, nu en odja un kuza di sini. Alderley, kuzê ki el sta ta faze? Ael é reprezentanti di UCID na Sal. El sta ta ben pidi pa ten alternânsia na multipartidáriu. Multipartidáriu é un partidu ki é más. Nhos sabe kual é partidu más antigu di Kabu Verdi? É UCID. Pamodi P o Cid foi na antes de no 1981. O Cid acho eu que foi na 70 e tal. Nunca se lembra muito bem. Se o Cid está, sima es sta, Agora ka nhos ben briga ku mi ta fala verdade. O CID é partido mais antigo de Cabo Verde. É partido que tem menos cadeira parlamentar ou deputado na parlamento. Algo que está direto. Ah, problema está no CID. Problema que está na nós que está fazer live, que se acredita na Francisco. Porque se não partilha nos voto com o CID, nós sabemos o que acontece. 78, e, e o CID é de 78. PAICV é de 81. O CID é 3 anos mais velho do que PAICV. Não é até hoje? Agora, deixa-me fazer uma coisa. Nós ouve muito importante. Se não divide nos voto com o CID, MPD, que é nosso problema. O Cid ka sa ben djuda-nu. O Cid ka sa ta ben djuda povu. O Cid ka pode da un pedi. O Cid ka pode da un fus. O Cid na parlamentu nen na creche e ka foi aceitadu di ten un representanti na Estados Unidos da América. E foi excluídu. O Cid ten ki ba faze se trabadju di kaza. O Cid ten ki ba ruma se kaza. É ka gosi li ki o Cid ta ben. Ah, e da, ah, Van, Vanolda, li ka di sperto ou ka sperto. A mim, a mim convidado para ser deputado, nka ta ser. Pamodi, a mim é mais di ki deputado. Você entende? A mim é povo. Kel ki é importante. E, gente, nhos obi, muito importante. O ki n kre fla nhos li sin li, nós nu ka pode dividi nos voto ku nenhum partido. Nu ka pode dividi nos votu ku ninhun partidu. É Francisco Tifin. Dja nu ten 2 anhos, pa mi N ten más ténpu ka ta faze live, ma dja nu ten 2 anu di géra, 2 anu di luta, 2 anu di bran-bran. Na undi u Cid staba? Na undi PP staba? Nhos responde-m. Kenha ki é milísia digitais? É ka u Cid. Milísia digitais é nos ki sta ku Francisco. Kenha ki Ulisses ta ataka? Ulisses ataka o Cid? Não. Ele ta ataka Francisco Carvalho. Então, gente, agora tem uma coisa importante. Quem quer ficar um de nós de cine. O Cid é que partido para cair naquele mar negócio ali para nem dar voto. Não te deixa o Cid, depois de que Francisco dia de 5 anos, se Francisco que trabalha na 5 anos que você tá bem go, não tá bem go, não tá assim não. Dja nu tra mpd, dja nu poi Francisco, agora si Francisco ka trabadja go nu ta ben djobe go na un Cid na 2031. Ma di gosi li o Cid ka pode ten espaço. Porque nu entra luta, anos é un, anos é un quartel. Nu ka pode ben dividi nos kombatenti pa ba luta pa o Cid. Gents, ka ten nunhun quartel ki ta ba tra se soldadu di luta pa la difende otu sabendi ki el sa ser atakadu. Eli, Francisco sa te, Francisco tene mpd ka ta durmi. Mpd sa tras di djobe un karker chance pa poi Francisco na kadia. E propi o Cid sabe di kela e o Cid politiza ta apoia pa kon ki Francisco ser impugnadu. Porque o Cid sa ta djobe se oportunidade. O Cid é um, é, é um, é, é um alguém na esquina ta spreta. Pa lodja di kal des ladu ke ta kai. Porque o Cid ka tem povo. O Cid ka konvense ninguém. O Cid ka transmite confiança a ninguém. O Cid ka faze um trabalho de raiz. PP nem falar. N sa ta fla-u di kes 3 partidu dentu di parlamentu. I u Cid sa ta ben perde 2 o 3 o 4 diputadu nes ileison li. Purki Son Visenti dja da u Cid kosta. Agora, nhos fla un koza li, un partidu ki é rijional, u Cid é di, é di Son Visenti, u Cid é di António Monteiro, António Monteiro ki é donu di u Cid. Nu ka meste géra. Tudu algen sabe ki é o António Monteiro ki é mákina di UCID. Ka ten, ka ten ningen ki ta fla-m kel-li o kontráriu. Agora, el sa ta ben entra na jogu pa el ben tra votu di Francisco pa MPD pode ben ganha. Nhos kre kel-la? N sa faze nhos es pergunta li. Nhos kre ba da nhos votu na, na, na UCID pa MPD ganha? Nhos responden li. Nhos responden. Nhos responden, gente. Gente, kel é un irresponsabilidade dimas. Agora, un coisa. Pamodi ki o CID. Desdi inísiu, se kria mudansa na parlamentu, e kria mudansa na sistema pulítiku di Kabu Verdi, e ka djuntaba djuntu ku paicv a 5 anu o a 4 anu atras, es faze un parseria entri u CID i paicv pa da mpd na txon. Pamodi ki u CID ka faze keli antis? No, nu ten ki fala li. Ami N ka sa ta menta nomi di ningen ki é ka António Monteiro ki é lider di UCID. Ami N ka sa ben menta nomi di ningen no. N sa ta fala nhos faktus real. Ok? Si UCID kria transformason, komu Ulisses dja da 2 anu di mandatu, na, na sugundu mandatu el ta fla, nha gentis, nhos para di. O Cid ka tevi kabesa di pensa, nen PP ka tevi kabesa di pensa. Pamodi partidus di Kabu Verdi es ka ta pensa futuru. Partidus di Kabu Verdi, óra ki txiga na óra di kanpanha, gosi ta ben kuza. Abo nos ku Francisco Carvalho nu entra luta muitu tenpu. Ami gosi inda txiga Kabu Verdi, mi nhos sa ki es ta faze? É polísia, é jornal. É tribunal, é un monti problema ki sta pon nel. P'sê pamodi? Pamodi Francisco, anos nu ben ta konstrui alisersi. Pur isu ki MPD ka ta foka na UCID, MPD ka ta foka na PP, MPD ka ta foka na PTS, MPD ka sa foka na ninhun di kes partidu la. Kes partidu la é partidu pikinoti, e ka ten nun puder. Kuzê? E poi algen dentu parlamentu pa manda boka? Nhos responde-m. É pa parlamento pa manda boka? Nau. Anos nu kre mudansa di lei pa pulítikus, diputadus pa ser suspendedu ses imunidadi pa ba pa tribunal. Nos nu kre oja Ulisses na tribunal. Nos nu kre odja i Olavo na tribunal. Nos nu kre odja Eurico Monteiro na tribunal. Ah, nhos sa ta obi? Anos nu kre odja kes kabesons na tribunal. Agora nu obi, nu obi kel konversu sabi li, nu obi. Ma más inpurtanti du ki númeru di deputadus é a forma komu puder ta divididu na un parlamentu ki é verdadeiramenti reprezentativu dos sidadãus. Nenhun forsa pulítika. Adirley, Prublema é ka parlamentu, N ta torna ripitiu, prublema é u CID ki sa faze mau trabadju di kaza. Abo nton si bai sen barku ba, sen boti ba piska la mar, 95, 96 boti pega ben ku atun, abo bu ben sen atun, kulpa é des ki piska atun? Sta un koiza li ki sta li ben klaru, é ka ben kuzê ki pulítikus di Kabu Verdi sa ta faze, kuzê ki Adirley sa ta faze. Txa-m fla nhos kuzê ki Adirley sa ta faze. Adirley sa ta pensa ki el sa ta ben pâpia pa el piska algen. Anos nu ka sta li ta piska, anos nu sta li ta trabadja tudu dia. Adirley ben pâpia, ken, kenha ki konxe Adirley a 3 anu, 2 anu atras, a 1 anu atras, nhos el ta papia. Nhos el papia di justisa, nhos el papia di procurador geral di república ki procurador geral di república ki ki ta skodje so se prosesu pa el poi pa ataka Francisco, ta persigi Francisco. Nhos oia Dirley difende kela? Si Adirley sa ta fala di diputadu, abo ka sa fala di justisa, ka vale a pena ntendeu la. Ka vale a pena ntendeu la se bo, se bo bu ka difende justisa. Ken ki ka ta difende justisa, kenha ki ka staba desdi inisiu nes luta kontra injustisa di mpd, di pirsigison di mpd, bu ka ten konfiansa di povu. Kel é klaru. Ha? Gentis, es ali klaru. Ami N ka sta kontra u Cid, no. Mi N sa ta fala, N sa ta, u, nhos obi ben li. Ami N sa ta fala verdadi. Kenha ki difendi korupson di mpd? Di orsamentus di mpd? Kenha ki nhos odja ta txoma ki mpd é un partidu ki, ki Kanbra Munisipal ki tradu orçamento, congelado conta e projeto, tudo kuza. E inda vamos tomar praia custe o que custar. Ki Francisco levado a tribunal, mas custe o que custar. Pamodi ki o Cid, presidente di UCID, António Monteiro, Doras Pires, tudo es, kes ki é diputado, ki sta na parlamento, pamodi ki es ka pronúncia di perseguição a Francisco Carvalho? Gentis, nu ka pode dividi nos votu. Kel-li mi ki sta ta fla nhos. Agó nu obi li, Adirley fla ki 72 diputadu, na, 72 diputadu, dexa-m pô-l pa tras pa N odja midjór, 72 diputadu, para. Nhos para li. E fla 72 diputadu, 30 pa paicv, 38 pa PMPD y 4 pa UCID. Si ten es divizon la é pamodi UCID ka trabadja. UCID dja da barku na rotxa gosi li, purki UCID divia trabadjaba desdi 2000. Desdi 2000 para li sin O Cid deveria trabadjaba desdi 2021 e 22 e 23 e 24 pa kon ki o Cid staba gosi li ta kodje frutu. Si o Cid ten 4 diputadu é grasa a Amadeu. Amadeu ba kadia nhos fika ku 4 diputadu. Ami si mi era presidente di M, di, si mi era presidente di UCID, Amadeu ka sta na kadia. Nhos sabe dizer ki N papia ku nhos? Si mi era presidente di UCID, ami, Amadeu ka ta sta na kadia. Ma un diputadu ka pode labantadu imunidadi pa ba pa kadia. N ka ta xa labanta. Nton, UCID, nes momentu li, ka ten spasu. N ta fla nhos klaru. Ami é klaru ku algen. Pelu menus ami N sa ser onestu, N ka papia na kosta. O Cid la 2031, se trabadja gosi li ti 2031, ahn, li go o Cid ta kumesa go, se ta ganha konfiansa, pa el odja se ta ganha votu, mo ta ten novu votanti. O Cid en ves di planta pa kodje, o Cid go kre ben kodje go sen planta. Ami kel-li nunka N odja. Agora, 30 diputadu di PAICV, 38 di MPD y 4 di PAICV, di UCID, anos nu kre go pa ten go 40 diputadu di Francisco, pa Ulisses pode ba tribunal, pa Olavo pode ba tribunal, pa Eurico pode ba tribunal, pa Naná pode ba tribunal, pa Oscar pode ba tribunal, pa Beta pode ba tribunal. Pa e e omi la Oscar ba tribunal pa pa Carlos Veiga o Livramento ki bendi kel kes bendi kel kel propriedade di Cabo Verde na Nova York pa es ba tribunal Cabo Verde interilhas pa badu tribunal Abraão Vicente tudu kel ekipa interu des partidu di governu di MPD e lelis ki fla es kumpra avion pa 200 pa pa 22 milhões 22 milhões de, de dólar. Avião fazia um voo, fon fon, fazia um voo separado na pista, botado, para ba tribunal, para ba presta conta. Se avião custa 15, 12 mil, 12 mil, 12 milhão, porque ex MPD publica 12 milhão, Kabe fla 15 milhon, kabe fla 20 milhon, kabe fla 22 milhon. Nos nu kre sabe kual ke presu. Pa Iza tanbe ba tribunal. E nhos ba ta poi nomi di algen. Iza ten ki ba tribunal purke ten kazu di terenu ke ten ki responsabilizadu. I tanbe kel tudu nomi ke txoma Francisco. El e txoma Francisco di tudu nomi. El e koba Janira, e koba tudu algen. Is e malkriadu. Kes diputadu la ten ki tra di parlamentu. Si pa labanta-s un prusesu dispos di de ser diputada, ke ta sta sen imunidadi pamodi MP. Dexa-m splika nhos un koza muitu inpurtanti li. MPD sa ta luta pa el ka ba tribunal pamodi e la ki sta dinheru di kofri di Stadu di Kabu Verdi. Si nhos ba da votu na UCID, UCID, UCID e kebradu. O Cid ka ten nada. Gente, N ta fla nhos un koza. O Cid, PP, PTS ka ten nada, nada, zero di da Cabo Verde. E em vez di o Cid fazeba parceria ku PAICV desde início, parceria se faz na política. Pa da, pa da maioria kualifikada, pa pode, edi, kuzê ki mestedu na Kabu Verdi é ka más diputadu dentru di parlamentu nau. Anos nu meste pa reduzi diputadu i, i Alder, i Aderley sa ta pidi pa o Cid entra komu más diputadu. Nau! Anos nu kre pa, pa diputadu reduzi pa 40 ou pa 50 ou pa, pa reduzi diputadu. Pamodi oji N odja parlamentu sen guvernu, sen ministru. Ta votadu, diputadu ta vota. N tene un vídiu. Ki é pa mi N faze. Modi ki un diputadu ta vota ka ta se kaminhu? El ta sabe rezultadu pa tilifoni. El goi sta na parlamentu. Modi ki ministru ta sta na parlamentu ka ta se kaminhu? Oi ta barba bibi. Oi ta ba faze ses kuzas ki es ta faze. Tá? El ta, el ta odja un ministru na parlamentu ta kaba termina odja parlamentu na tilifoni ou na tilivizon. Na live, não, na live ki digo, na tilifoni. Un ministru ta larga parlamentu É xuxadera, ka sin? Anos, ministru, nos, es ta pagadu ku nos dinheru, é dinheru di kofri di Stadu di Kabu Verdi, pa ministru ta vota. Ha? Não, ó, ó Sandro, Sandro, li é ka xatia, mano. Li é verdade. Nu ka pode desfoka di nos luta ki nu tene li. Nu ka pode desfoka, nha gente. Nu ka pode desfoka des kaminhada. Es luta li dja nu dura na el. Dja nu dura ta ben ta luta. Agora nu obi, nu obi mais un bes. Anos nu ka kre 72 diputadu, não. Anos nu kre pa fika 30 diputadu, se for precisa propi. Anos nu ka meste 72 diputadu. 72 diputadu, um país na sem barco, sem avião, sem saúde, sem segurança, sem escola, sem nada, sem condições. Xuxadera propi. Nu obi. Forma como o poder ta divididu num parlamento ki é verdadeiramente representativo dos cidadãos. Nenhum forsa política deve domina todo o espaço democrático. Equilíbrio na governação ta obriga diálogo, el ta obriga negociação e el ta obriga prestação. Pamodi ki o Cid ka ba faze negociação ku PAICV kantu Francisco sa ta pirsigidu pa es ba djunta pa es luta pa justisa pa ten transparênsia purki Procurador Geral da República José Landim ki tanbe ten ki ba xinta na tribunal José Landim ten ki ba tribunal agora gosi la no dja nu luta dja nu luta dja nu sta na fin di meta dja nu briga ku tudu mundu Francisco sta na fin abo ki dia ku ta kori 100 metru abo na ta txiga metru ago ku ta dau briu di ba xinta na txon ami nka sabi na undi ki pulitikus tene kabesa propi ami nka sabi na undi ki pulitikus tene kabesa i dispos xa-m splika nhos un koza li un partidu é un organizason é ka un algen un partidu é un organizason ku se orgonograma strutural ki ten un ideolojia, non un partidu divididu, un partidu atoa, un partidu sen militantis, sen votus, un partidu ki bu ka ta odja-l na tilivizon pa na bu ka ta odja un partidu ki kre ganha el bu kre odja un partidu ki kre ganha ileison bu ta ten un anu ka ta odja-l ta riklama nada di Cabo Verde, só na parlamento. Kel é um partido ki sta preparado. Nhos responde li, gente. Em primeiro de tudo, tudo alguém tem problema com o Cid pamodi António Monteiro. Por enquanto António Monteiro ka tradu di o Cid, o Cid ka staba nunca. Kel li gomi ki sta ta da konsedju pa o Cid. Por enquanto António Monteiro ka tradu di o Cid, O Cid la ka sa ba nunhun kau. Algen perde konfiansa di o Cid pur kauza di António Monteiro. António Monteiro é o maior prejuízo que é um câncer que nhos tem. Porque dja el tem kanta anu na o Cid. António Monteiro dja tem mais, se kre 30 e tal anu, el, el tive mais de 20 e tal anu presidente do Cid. E sai de presidente e continua como presidente. Ah? I o Cid ka ta papia. Ali un kumentáriu li sina. Oh, xa-m txoma algen pa N poi na vídiu pa papia, ok? Asi ta fika midjór, ok? Pa ka fladu pamodi é, é mi sô ki sa ta papia es li. Xa-m txoma un algen. Para li. Nhos para li, N txoma un algen. Ok? Uh, uh, Cabo Verde no stress. Como abo bu ta sta na São Vicente, abo é di São Vicente, bu trabadja pa o CID, bu faze campanha pa o CID, Kuzê ki bu ta fla-m di u Cid gosi li ta ben pidi pa divididu votu di ke nos ke ka MP, ka PAICV, ki sa ta luta djuntu ku Francisco Carvalho ki nu tene un kaminhada ki nu ende-l é 2 anu atras, kuzê ki bu ta fla-nu di u Cid na São Vicente, ki transformason bu odja u Cid faze na São Vicente? Alex, em primeiro, em primeiro tudo, mim tava um vez não tava apostar muito no Cid, mas o Cid decepcionou-me. Tendo em conta que me era um, um, um pessoa que está a apoiar muito o Cid e que está a fazer grande campanha para o Cid, mas o próprio sistema de MPD e de, do CIT é que está dentro do CIT, eles que dá, eles têm um grupo lá, eles que tá pessoas, nem menos outros, outros, outros elementos de, do CIT, tendo em conta que não é a situação da Câmara Municipal, onde é que o próprio, próprio Monteiro que que o, que um, um vereador de desporto, que era Fredson, tinha Jorge Pinto, entrar na, na, na Câmara Municipal, tendo em conta que é um grupo, simplesmente é, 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 três pessoas: António Monteiro, Dora e João Luís. Isto que achar que outro elemento concorrer para tomar alguns cargos, porque é tudo concentrado, não é mesmo? É um grupo circuito 3, acho que achar ninguém desenvolver, tendo em conta que não estou a pro, pro membros de, do sítio nem contente, nem contente com o sistema e várias pessoas afastadas do sítio por motivo de aquele, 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 aquele negociata que foi feito na ma, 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 ma Veiga. Pode ir, Pepe. Tendo em conta que eles fizeram coligação lá, que Monteiro podia até alcançar até o presidente da Câmara, se ele estava a fazer aquele, aquele acordo na Macas Veiga, porque ele tinha que fazer era o PICV, Miquel tem simplesmente me apoiar. Disse que ele tem um, um começado a afastar, um afastar do sítio, e depois mesmo que tem bom, bom relação no sítio, porque o sítio chama água, onde tu com fazer para o sítio, tendo em conta que me era, me era que os elementos que este tinha totalmente mais forte para fazer publicidade do sítio, para defender António Monteiro, para depois ele bem, que, ele bem dizer que ele, Augusto Neves, já era, já é grande amigo, logo automaticamente um afastar, um afastar, porque a mim sempre um apoio a Francisco Carvalho, porque Francisco Carvalho, um olhar na visão que tem de, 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 de política, um olhar de Francisco Carvalho é o único que pode que pode ajudar Cabo Verde ultrapassar todo esse, esse método de, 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 de pressão de, que, que povo está, desilusão de mesmo do MPD. Estou um posto está a 100% no Francisco Carvalho, mas mim que está de acordo a, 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 a pessoas que estão a falar do sítio, tendo em conta que o sítio podia estar em, em grande. Se que tinha, tem, tem pessoas que te iludir rápido, iludir rápido e aquela coisa lá te, destrui outras pessoas. Porque mim depois está na boa, depois vou decepcionar-me e depois vou te parecer colado numa, uma, uma, num partido que é um partido que tem mais, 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 na tudo tempo como te entendem o nome, a MPD é o pior partido que já passar na face da terra e nem no Cabo Verde, porque a mim está a dizer uma coisa. Enquanto, enquanto não existir vida e saúde, mas um candidato que me te apoiar na Cabo Verde é Francisco Carvalho. Assim, caminhamos que ser até do sítio, porque não saber que o sítio que te vai levar, o sítio que te vai levar ninguém para a liberdade, o sítio que te vai defender ninguém na, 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 na na justiça, o sítio que defende, que defende é o Eurico Monteiro, onde é que eles podia defender o Eurico Monteiro, mas uh, mim te dizer uma coisa, com clareza, quem poder votar, gente do sítio, decepcionado, tudo este vai votar é na, é na Francisco Carvalho e várias pessoas que te encontramos, te dizem, César, a um vez vou-te apoiar António Monteiro, mas a não, não, não te dá tudo boa razão, por motivo que não há clareza, não há que o sítio está a vender barato, então vou ter que, nem só missão, Alex, não te dizer, é povo de São Vicente, e na várias, várias pessoas te dizer assim, tendo em conta este problema mesmo, mesmo, dentro do próprio sítio, o sítio descontrolar e me quer dizer uma coisa. Me tem muito respeito, me tinha muito respeito pelo sítio, mas me quando começar a olhar situações do próprio dentro do sítio, é que até que os outros membros, este é tudo mesmo cargo. Tudo este, este querer sair de, de Carlos, Es é moda kes kes pulítiku é moda o MPD ka kre sai de karta é sim ke o CID dentro do próprio CID e mi kuanto tem kes pessoas lá dentro dentro do do mesmo sistema es kre kme kel papa só es só es ka kre ijda otos povo ta nesita primer é povo primer é nes mas enquanto es ta ganhá 400 e tal konto bo ta oiá ke es ta lá ku ses interesse es ka ta lá ku interesse povo. Ok, nton éra isu ki N kria obiba pa tudu algen li pode ntende. Nton nu ta agradese bu prezénsa, César. É sô isu ki muitu ben papiadu. Djenti, sima N sa fla nhos, el é un éra, éra ô é, N ka sabe, má el sa, el sa ta sai dja disvinkula di UCID. El é di São Vicente. El é faze kanpanha pa UCID. Kantu UCID sta kuazi ta ganhaba Kanbra Munisipal, el é un di kes algen ki poi algen na se karu, ki ki faze di tudu, gazulina, gasta tilifoni, faze di tudu pa ki UCID ganhaba ileison di Kanbra Munisipal. Ki UCID bai más altu pusível. I dispôs di ki António Monteiro faze koligason ku Carlos Veiga, Na undi ki u CID bende partidu a mpd, Ulisses fika ta finansia, purki Carlos Veiga era un kandidatu di mpd i António Monteiro bai djuntu ku mpd, e leba u CID djuntu ku el. Ka ten ningen ki ta fla kel-li é mintira. Gentis, nhos obi un koisa muitu inpurtanti li, é ka personal nau. Li ka sta papiadu di personal, li sta ta papiadu di, di stadu di partidu di Kabu Verdi. Li ka sta papiadu di mudjer, di, di, di fidju, di trabadju, di kantu ta ganha, abo é dretu, abo é ka keli nau. Pur isu ki N sta ta fla nhos, es luta li ki nu sta na el é ka só pa Francisco ganha, é pa kofri di Kabu Verdi podu tudu kes dinheru di negosietas ki guvernu di mpd fazi ki país fika na mizéria. N ta kumesa da nhos uns dos di kes dinheru. Dinheru di aeroportu na undi kanba? Nhos responde-m. Merkadu di koku na undi kanba? Nhos ba ta odja. E venda di avion Dornier, primeiro Dornier segundo, venda di Twin Otter. Nu ten ki sabe dinheru de undi bai. E negosiason ku dinheru di TACV. Nu ten ki sabe de undi bai. Kes tudu milhons ki entra na Covid-19. Nu kre sabe na undi bai. Financiamento do hospital 50 milhões de euro. Nu kre sabe na undi bai. Kinger, gente, é tanta coisa, se bem papiado, nu ta fica ali. Kinger, que 12 milhão, passa para 15 milhão, passa para 20 milhão, passa para 22 milhão. A nós, nosso problema é com o CID. Nos prubléma é kel disgrasia di govérnu. Kel-li ki é nos prubléma. Pur isu ki N ta fla nhos, anos nu ka krê ganha ileison nau, anos nu krê odja lei muda pa diputadu ba para tribunal. Anos é kel-li ki nu krê. O Cid sa ta djobe poi algen dentru di parlamentu, ker dizer, pa ba papia, pa ba diskuti. Diskuti ka ta rezolve prubléma. Abo ku 4 diputadu, 5 diputadu, bu ten vós. Ano nu meste lei ki ta poi pulítiku na kadia. Kel-li ki nu krê. Si u CID tinha interesi, si PP tinha interesi, si u CID, PP, PTS tinha interesi, es ta fazeba parseria es 3, kes 3 partidu pikinoti, es ta djuntá na un só. Es ta djuntaba ku PICV na opozison pa da MPD na txon. Ki, ki tene Kabu Verdi na mizéria é ka u CID, é ka PP, é ka PTS, é MPD. Nton, El ta djuntá djuntu ku PAICV pa da-l na txon. Nu ka sabe plan. Kantu vez u CID na parlamentu djunta ku mpd pa aprova lei kontra PAICV? Kontra lei ki PAICV ta atxá pamodi ta benefisiaba mpd? Kantu vez ki António Monteiro ta difende guvernu di mpd? E diputadu di u CID ta difende guvernu di mpd? É triste. Pur isu ki N sa fla nhos, gentis, N ka kre kontinua es vídiu li más longu pa fika kurtu pa algen ten asesu. Nu ten ki para pa nu pensa. Dja nu luta ti li. Dja nu sta na reta final. Dja nu sta ta txiga meta. Nu tene maioria kualifikada. Tudu mundu ba risensia, tudu mundu ba risensia, tudu mundu ba risensia ba vota na Francisco Carvalho. Pamodi é votason masiva. Agó, na 2031 nu ta faze balansu di mandatu di Francisco. Si mandatu di Francisco foi eradu, ki e ka faze kel ki e fla e ta faze, a ami é primeru algen ki ta ben kritika i briga si robadu pa poi dinheru pa tras. Agora nhos odja, ku tudu bandidu i ladron ki ten na Kabu Verdi, so Francisco ki é pulítiku ki ta koredu tras del. Mi N ka se kuze ki sa pasa. Pa u Cid ka odja kela, pa Vanderlei o Alderlei ka ka odjaba kela, pa António Monteiro ka odja kela, pa kel Dona Dora ka odja kela, kel presidenti João un koisa si ka odjaba kela. Pa kes 4 diputadu di UCID dentu di parlamentu ka odja ki Francisco sta ser perseguidu e Isa na parlamentu ta fla tem que temos que lutar para o Francisco não para Francisco ka ganha pamodi el é um perigo pa a es na parlamentu pa skodje kela pa nos ami na Merka nta odja pa es na na, na parlamentu pa skodje nton gentis N kre fla nhos es kuza di muito importanti ka nu perde nos tempu ku UCID ka nu perde nos tempu não. Nu foka Francisco Carvalho, nu bai nu dal nos voto txapu. Ba risensia txapu, bu ba da Francisco se voto fresh one txapu. Pa nu ganha maioria kualifikada, porque MPD ka kre pa nu ganha kualifikada, ma si nu ka ganha kualifikada, e ta fazi parceria ku o CID pa konkri es ka ba tribunal. Porque o CID é um partido ki sempre fazi coligação ku MPD. Nta, nta, nta ba história gosi, nu ta ben odja. Nton, u Cid ku PAICV ten prubléma. Ma u Cid deveba remodelaba ses ideolojia. Partidu Úniku foi na 80 te 91. Na Kabu Verdi, es sta pensa na Partidu Úniku. Francisco é fresh one. Modi ki un algen di u Cid é kontra Francisco? Francisco é presidenti di, é, é, é primeiro-ministro? Nhos responde li. Bu ta atxa António Monteiro contra Francisco? Francisco é o maior líder político que já existe na história de Cabo Verde. Nunca existe um líder moda Francisco. Que existe nem que te existe. Agora, é, é governa Câmara Municipal com. Nhos sabe dizer que é MPD contra Francisco? Francisco ganha ku 11 mil votu acima del. Nhos tene noção kuzê ki é kel-li? Anho nhos ka konxe potensialidadi di Francisco. Pamodi MPD ben di un imajen di governu, e fitxa prosesu, e, e, e kontrola justisa, e kontrola prokurador, e kontrola tribunal di konta, e kontrola tudu koiza, e kontrola ti, e konjela konta di Kambra Munisipal, Fundu Mundial, Fundu di Turismu. Gentis, Francisco trabadja sen dinheru. Modi ki Fogo ta dadu mas apoiu di ki Praia? Modi ki Calheta São Miguel? Calheta São Miguel, un kambra ki dos grãozinhu di algen ten mas apoiu di ki kambra di Praia. Kapital. Francisco, Francisco ki kambra na Cabo Verde ki da Nhos odja ki Francisco, ki kambra na Cabo Verde, Kambra de São Vicente, Francisco da es un bombeiro. Ki Francisco traze de Holanda. Francisco traze un bombeiro de Holanda, oferece, e traze dos bombeiro, e fica ku un, e da Kambra de São Vicente un. Francisco binha pa, acho que é França ou Merca, e leba dos ambulância, e fica ku un ambulância, e da Kambra de Pico un ambulância. Ki presidenti di Kambra ki faze kila? Francisco da problema na São Vicente, é tra 6 mil kontu mas 200 kontu ki ta da 62 mil dólar e oferece pa ajuda São Vicente. E kaba ku 4 ambulância e 2 bombeiro, para além de daba el 2 bombeiro antes. Ki presidenti di Kambra na Cabo Verde ki faze kila? Ki político ki faze kila? Francisco poi água, poi luz, poi beton, faze parede, faze tudo pa coitado pode. Nhos oia txuba destrui família na praia. Nhos oia txeia romba casa de alguém ku Francisco. Pa alguém morre. Nhos odja São Vicente, nhos odja Tarrafal, nhos odja Santa Cruz, nhos odja tudo lugar. Mo ki ta passa? Mo ki passa? Nhos odja São Vicente, mo ki passa? Ma dentu di Praia, kila Praia ta boia. Ku Francisco Carvalho Praia fika ka ta boia nau, Praia bira submarinu, nen si ben onda ka ta konsigi penetra la di dentu. Nton Francisco tanben poi agua na kaza di algen, e poi luz na kaza di algen. Nhos sa ta odja situason? E kria kondisons. Gentis, ka nhos ben konpara-m António Monteiro ku João ka sei kuzê ku Francisco. Ka nhos ben konpara-m Ulisses Correia Silva, 10 anu, nada nun obra estruturante. É ka ospital, é ka aeroporto, é ka porto. N ka sa fla-u nen ka avion, ka barku. Ka universidadi. 10 anu ka faze un universidadi. Francisco Carvalho, na 4 anu, nha sa ta oia 10 anu ku 4 anu. Francisco faze obra más di 3 bes más di ki governu di Cabo Verde. Ami N sa fala nhos di faktus. Agora, kuzê ki PP faze? Kuzê ki UCID faze? Kuzê ki PTS faze? Nhos fla-m, kuzê ki es faze? Não, mi sa ta fala di faktus. Francisco panha, nhos odja li, eli, Francisco panha, nho, poi minis di Son, Son, di Son Francisco, i di i Son Martinhu Pikenu ka ta paga otokaru pa mininu ben skola. Nhos, nhos ka sabe kuzê ki é kel-li. Nhos sabe kuzê ki é un studanti, fidju koitadu, ki ta paga ta pagaba transporti, dja el ka ta paga transporti pa la skola, pa el ser omi da manha. Francisco panha, nhos odja un kuza, Francisco panha São Francisco que era tudo txan ka fla palavra feio, tudo trapadjadu. Gosi bu ta São Francisco bu ta atxa kau tudo urbanizadu. Francisco kria postu di trabadju pa sustentu di saúdi, pa ajuda família. Postu di saúdi, Câmara Municipal na postu di saúdi, la na São Martinho. Nhos sa ta odja nsa é kria gabineti di emigranti. Ma é ka pode faze nada porque Câmara Municipal é sufocadu pa governo di Ulisses. Gentis, nhos imagina Francisco ku Ulisses riba del ta maltratal. Agora N ta faze nhos un pergunta di go. Ki partidu ki ba luta pa justisa ki es faze injustisa kontra Francisco? Ki partidu? UCID bai, PP bai, PTS bai, PRD bai, PCD bai. Ki partidu na Kabu Verdi ki Francisco ta persigidu? Abora ki un algen ta persigidu, nhos obi, muitu inpurtanti, abora ki un algen ta persigidu, ka inporta si é di bu partidu ô é ka di bu partidu, é justisa, é konstituison kabuverdianu. Francisco tanben ta fala sobri kes negosiason di MPD. Modi ku ten un asfalk na Palmares, na Palmares, na Palmares ku dos finansiamentu, ku dos orsamentu? O CID papia del? PP papia del? PTS papia del? PCD papia del? PRD papia del? Nhos responde. Nhos responde. Nhos responde. Ah? Di merkadu di koku, o Cid papia del? N sa fala na parlamentu, ka o Cid sta na parlamentu. O Cid djunta pa faze di inkéritu na merkadu di koku? Nau! Nau! Em qual é que ficamos? Ah? Nhos responde li. Nhos responde, gente. Não, nhos responde. Nhos responde? Não, nhos responde. Por isso que N quer fla nhos tudo que sta li. Ami é ka kontra o Cid, não. Ma abo se abo é um agricultor. Se abo é um agricultor. Abo ka planta. Ago bu kre ba faze kulheita? Se bo é piskador, abo bu ka ba mar, ago bu kre ben pe, bu kre ben dividi pexi? Nhos responde-m. Fazedu kel 150. 1000 kontu di rutuna. Nhos odja o Cid papia del? Nhos oja PP papia del? Nhos oja pcd papia del? Nhos oja prd papia del? Nhos oja pts papia del? N sa fla di kes partidu ka. Un rutuna 1.5 milhon di dóla ki papia del é só PAICV. Quer dizer, durante 4 anu di mandatu di Francisco, Francisco foi abandonadu pa tudu governu, pa tudu partidu dentru di Cabo Verde. Ka sin? Ele ti dentru di PAICV es tenta, es leba Francisco pa Tribunal Constitucional. Nu ka staba li sakedu ta luta. Ami N fika ka ta durmi. N pô na nha orason, ka ta durmi, ma tilifoni ka ta para. N ta deta djuntu ku labanta pamodi fokadu pa mensaji. N faze vídiu ti ki N dizanima. Nhos odja algun pulítiku opina sobri es situason di Francisco levadu pa Tribunal Konstitusional pa ser impugnadu? Pelu menus un un algen di sensu komun, prizidenti di UCID, podia flaba si, ainda ki ami é ka prizidenti di PAICV, ma es situason dentru di PAICV li ka tinha nisisidadi di baba pa Tribunal Konstitusional. Bu da un opinion. Ningen ka da opinion, purki tudu sa speraba ki ki Tribunal Konstitusional ta impugná Francisco. Prublema di pulítikus di Kabu Verdi Mpd, PTS, PP, UCID, tudu partidu di Kabu Verdi, prublema, pulítikus di Kabu Verdi, ses prublema é Francisco. É ka PAICV não, é Francisco. Nhos sabe pamodi? Pamodi Francisco é diferenti di ki tudu pulítiku ki izisti na stória di Kabu Verdi. Pur isu ki N kre fla nhos li, djentis, ami, na Voz di Povu, Kel prugrama li é di nos tudu. Nos dja nu sta na matu, dja nu luta, nu sta ben kanta vitória. Nton ka nu dexa ningen tra-nu es vitória di nos mon. Ka nu dexa ningen trapadja-nu na pé. Deixa os mortos enterrar os mortos. Nu sigi pa frenti. Anos dja nu sai pa téra prometida, dja nu sai di di skravidon di Ejiptu. Anos dja nu larga. Nos ki disidi ku Francisco Carvalho, anos dja nu troka di roda, dja nu troka mutor, dja nu sta na un kaminhu, na un kaminhada pa transformason, pa mudansa, pa soluson, pa justisa, pa transparênsia, pa tribunal di kes koruptu ki sta. Anos nu tene un ideolojia, un Kabu Verdi para todos. É ka ku CID, é ka ku PP, é ka ku PTS, é ka ku ku PCD, nem PRD ki fargo MPD. Anos nu kre um Kabu Verdi para todos. Um Kabu Verdi ki todos os kabuverdianos têm direito de expressar, de viver, de trabalhar, de viajar, de investir, de visitar. É kel-li, de ter saúde, de ter kondisons, idukason, universidadi, koléjiu. Nos objetivu é transforma Kabu Verdi. Ma nhos sabe na undi ki sta transformason? Vós di povu é diferenti di ki tudu partidu. Partidu ta djobe algen pa parti konpanheru. Vós di povu ta fla-u, ami N ta fla nhos, kel-li ki é power di un ser umanu. Óras ki N fla N ta poi lánpida, N krê pa bu odja bu kabésa, N krê pa bu odja bu família, N krê pa bu pensa ku bu kabésa. Cabral fla sin, Temos que aniquilar o pensamento tuga, temos que matar o pensamento tuga. Devemos pensar com a nossa própria cabeça. Cabral ki fla. Ami N ten un ideologia di Cabral. Nhos obi li, ami é ka PAICV, ami N kre pa kabuverdianu ten konsensializason di bu pesoa. Abo, abo é un ilimentu inpurtanti, abo é transformason, bo ki é guvernu di bu kaza, di bus fidju i nova jerason. Ninhun partidu ka ten un prupózitu pa bo. Ninhun partidu ka pensa na bu fidju ba skola sen paga propina pamodi e ka ten dinheru. E ta larga skola, e ta ba vive na droga, na prostituison, na bandidismu, na kadia ku 2 mil i tal. Kadia sta banda algen. Ami N kre pa bo bu pensa na bu família. Ami N ka kre pa bu pensa na partidu. Li ka ten PAICV, ka ten MPD, ka ten UCID, ka ten PP, ka ten porkaria di partidu. Li ten nos família. É Francisco Carvalho ki foi ta poi água na kaza di algen, el ta kaba ku baraka, el ta poi lus, el ta da skóla di grasa, el ta da ospital di grasa, barku 500 skudu ka brigadu. Nhos ka da ta kal avion sai la di Portugal, Easy, e, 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 EasyJet ka sai na undi ke ba faze 3 kontu 500 Portugal, Cabo Verde. Francisco fla go dentro di Cabo Verde ka pode paga 5 kontu. Agora tradu konkluzon ka sin? Nton kuze ki N kre fla kada un di nhos li? Anos nu ka sta li pa PAICV, nu dexa o CID briga ku o CID, parlamentar ou ke ke, nu dexa MPD da ataki ku MPD, anos nu ka ten nada a ver ku PAICV. N kre fla nhos kuza muitu inpurtanti, anos nu ten a ver ku nos vida, nos imigranti. Francisco foi ta tra Troka di papel ta kaba. 210 kontu sin ki xinta. Kme di, si Francisco ka faze kela na primeru bes nu ta ten gera. Pamo Francisco na Merka e nu tenel gravadu. N tenel gravadu. Francisco fla sin, nhos kre pa N tra troka di papel? Dja N tra dja antis di N subi puder. Pa rinka troka di papel. Pa rinka 210 kontu. Kel-li ki é un líder. Francisco fla ki el ka krê odja piskador na bóti. El krê odja barku di Kabu Verdi ta piska na meiu di europeu ta piska. Pa nu pode ten industrializason di piskadu, pa nu ten fábrika di konserva di pexi, pa ta jeri monti mon di obra, famílias ta alimenta del. Francisco é un vizionáriu. Francisco é ka un pulítiku. Francisco ten un outru nível. Francisco é outra pesoa. Pur isu ki N kre fla kada un di nhos li si gentis. N kre fla kada un di nhos li si ka nu bai na boti di ningen purki kuze ki MPD sa ta faze, xa-m fla nhos kuze ki MPD sa ta faze li. MPD sa ta tenta bota berdi pa panha maduru. Ninhun partidu, nhos obi li, ninhun partidu ka trabadja ku nos. Ano nu ka meste partidu pa trabadja ku nos. Ano nen PAICV, porque dje, nhos ripara, nhos fla, nhos kre pamo djentis PAICV ten medu di ben voz di povu. Medu ker dizer, es ten ki ta respeta povu li. Pamodi anos nu sta li pa povu. Anos nu ten ki pensa ku nos kabesa. Kada un di nhos ki ta sta dentu di Voz di Povu, abo é livri pa bu pensa, pa bu spresa. Mas kuzê? Si abo é MPD, N ta blokia-u. Djentis, nhos atxa kuma N ta fika kontenti blokia algen? Nhos atxa ma N ta fika kontenti? Nhos sabe pamodi N ta blokia? Pamodi é perda di tenpu. Sima es ta fla, pexi podri bu ten ki tra-l di meiu di pexi, sinon el ta straga tudu otu pexi. Nu ka ten ki tene pexi podri djuntu ku nhos. Algen di MPD sta podri. Ma N ka blokia ningen di UCID, N ka blokia ningen di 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 PSD ô PP ô PRD. N ka blokia ningen des. Pamodi kuzê? Pamodi si P si si UCID, PP, PTS krê ten ses direitu partidáriu ô pulítiku, spasu pulítiku, aumenta kapital pulítiku, es ten ki kumesa prepara terenu di gósi li pa pa símia sima nos nu sta djuntu ku Francisco ta trabadja. Francisco é ka éra primeru-ministru, é ka éra ministru, é ka éra vereador, é ka éra diputadu, é ka nada. Nos nu trabadja ku Francisco sen nada. Primeru mandatu ki Francisco ganha ileison, ami éra indipendenti, pamodi ami é ka éra Francisco, mi N ka konxe Francisco. N ka vota na Francisco, N ka vota nau, pamodi é na Kanbra Munisipal. Ami N faze kanpanha kóntra PAICV kantu Francisco konkore na 2021. Ami N faze kanpanha pa i mo ke minina txoma Ani Reis, pa Ani Reis ki éra indipendenti. Nhos ta lenbra? Ani Reis ki éra indipendenti. N faze kanpanha pa César i pa i mo ki txoma César, César, mo ki txoma dja N skese nomi. Nha amigu Nelson, Nelson mais São Vicente, pa ganha na São Vicente. Ami éra indipendenti. N ka faze pa UCID, N ka faze pa PP, N ka faze pa pcd, N ka faze pa mpd, N faze pa indipendenti. Mas kuzê ki Francisco traze? Francisco dispôs di ki e ganha, tudu algen ki é Francisco gosi li, ka ka éra Francisco antis. Pamodi ki anos é Francisco? Pamodi nu odja lus, nu odja futuru, nu odja soluson, nu odja felisidadi na família, nu odja kondisons pa nova jerason. Nu odja imigrantis ku melhores kondisons pa ten fábrika. Francisco fla un koisa, Ulisses fla sin, ki a el el ta da 45 mil postu di trabadju. Francisco fla nau, é kre ten fábrika. Sonhu di Francisco é fábrikas dentu di Kabu Verdi privadu pa da 300, 400 algen trabadju na un fábrika. Pamodi na un fábrika ta trabadja funsionáriu, ki é mekâniku, asistenti, kel funsionárius, tudu kel la, vendidera i marketing, tudu kel koisa di, di enpresa. Dispôs ten más un koisa muitu inportanti. Bu ten kamion, bu ten lojas, bu ten tudu ki ta dipende di kel un fábrika. Imajina ago ku 10 fábrika. Você kantu mon de obra ki ta gera, kantu transporti ki ta gera, você kantu barku ki ten ki ten na mar pa faze transporti entri ilhas. É kel-li ki é soluson. Anos nu ka kre Aldirley, anos nu ka kre diputadu dentru parlamentu, anos nu kre pa reduzi diputadu. Di 72 pa fika ose kantu Aldirley? Pa fika 40 diputadu. Ka ver ka meste 32 diputadu. Oji N odja na parlamentu, N odja na parlamentu, N ten un live pa mi N faze. Aldirley xa-m fla, nhos di UCID, xa-m papia ku nhos, nhos di UCID. Komu é pusível bu ten un pódiu sô di menbrus di guvernu, kadera tudu vaziu, méza tudu vaziu, ku mikrofoni riba di méza, sen ningen xintadu? Anos ki sa ta odja live, ki sa ta odja parlamentu, anos nu sta xintadu ta obi parlamentu, menbrus di guvernu, ministru, ninhun ka sta la. Anos go ki ka nada go, nos ta xinta ta odja go palhasada dentu di parlamentu. Abo ki dia ki kela ta kontise? Kela é pa nhos ma pulítika sta interesadu i dispôs. Alderley, bu kre ba faze parti di kela? Agora xa N dau mas un, mas un lánpida na kabesa. N odja diputadu, nen ka se priokupa nau. N odja diputadu vota, kaba panha se maleta, ba se kaminhu. Ka un, ka dos, ka tres, ka kuatu. N odja mezas di diputadu vaziu. Diputadu vota, ba almusa la se ka, ba se kaminhu. Kel-li ki é diputadus propi ki nu tene di país. Ami N ta konselha ki ku Francisco Carvalho txeu diputadus ten ki reduzidu dentru di parlamentu. Pa reduzi un, ami si for prisizu propi 50 pur sentu di diputadu. Pamodi kuze ki diputadu sa faze la? Nhos responde-m. Diputadu. Agora, ser diputadu É ka só nomia diputadu nau, é ka só ba briga dentu di parlamentu nau, ten ajendas parlamentar ki N ka sa ben entra nel profundu, ki N ta guarda pa otu live, purki txeu normalmenti sima Dirley sa ta kre pa el ser diputadu, pamodi ki António Monteiro ka sai dexa-u abo ba ser diputadu? Pamodi ki u Cid ka pou po ser diputadu? Ami N ka sabe, ma na sal nhos ka ten chance. U Cid ka ten chance, e ka na Maio, e ka na Fogo, e ka na Brava, e ka na Santo Antonio, e ka na São Nicolau, e ka na Bovista, e ka na Sal, nem e ka na Santiago, nem e ka na ninhun lugar. Nunde ki u Cid sa ta ten diputadu dentru di Cabo Verde? U Cid é un partidu alder, e alderlei. Obi un koisa muitu inpurtanti, abo é un joven. N ta ntende bu sa papia sabi, mansu, boi bazofu ou u ki for ki bu ta parse. É ka kel-li ki é ka kel-li ki é pulítika nau. Pulítika bu ten ki sta li xintadu tudu dia. Ami N ka pulítiku, ma N konxedu más di ki bo. N konxedu más di ki kalker diputadus ki ten dentu di parlamentu. N konxedu más di ki própi Nhos diskulpa-m, jenti. N konxedu más di ki kalker ministru dentu di pa. Tudu algen ta fla sin, Ali, ta fazedu un sondajen. Ta fladu sin, Kenha ki konxe Alex? Stan 80 por sentu di kabuverdianu konxe Alex. Bu ta fla ken ki, xa-m faze nhos un pergunta li, ken ki é ministru di pobreza? Kenha ki sta li pa fla-m? Bu ka sabe. N ta fla algen, kenha é diputadu di Amérika? Kenha ki ta fla-m li si mi? Kenha é diputadu di Europa? Mas sô fla sin. Kenha é Alex? Esta foi voz di povo. Si algo sta mariadu. Algo sta mariadu. Ami N ka pode sta fora kampu pa N konxedu más ki djugador dentu kampu. Pamodi ki Cristiano Ronaldo konxedu más di ki tudu djugador? É pamodi é más ativu. Ka sin? Pamodi ki Messi konxedu más di ki tudu djugador? Pamodi é konxedu. Ó Exa, abo bu fla kela pamodi bu sabe. Ninguém ka ta konsigi fla-u. Nton, Alderley, Abo ka konxedu. Ken ki konxeu? Ken ki konxeu? Nton, nhos ten ki trabadja, u Cid ten ki ronba kaza pa pode kumesa di alisersi, pa faze un novu arkitetura, ki é un novu orgonograma di partidu, pa disentraliza partidu di Son Visenti. O Cid ten ki sai, Alderley, bu ten ki tra o Cid di parlamentu, di parlamentu nau, di Son Visenti, pa bu poi o Cid na kapital ou na diáspora ki o Cid foi fundadu. Abo ta funda un partidu na diáspora, se el go se sentru go é la na Son Visenti. Kenha ki ta da konfiansa? Ki imigranti ki ta da konfiansa? O Cid precisa di un struturason pur konpletu pa ronba pa pode konstrui o Cid. Purki u ki N kre fla u djentis di u Cid ki é muitu inpurtanti, nhos ten grandi putensialidadi pamodi nhos é un partidu di diáspora, ma anho nhos ba ntera la Son Visenti. Ami N papia ku txeu algen di u Cid kel asuntu li. Ma nhos ta, nhos ta tapa obidu, moda algen di MPD ku PAICV, pa nhos é partidáriu, nhos ta tapa obidu, nhos ta ignora. O Cid ten ki sai di Cabo Verde pa poi se, se, pa poi se sede li na diáspora. Nhos ten kel chance li. Muda tudu di o Cid pa diáspora. Ó, la kapital. Kumesa trabadja. Porque imigranti sta afrontadu. O Cid nunka preokupa ku karu di imigranti. Kel é un partidu ki es ta fla di diáspora. Agora, xa-m bai un kuzinha, N peza un kuzinha só pa nhos ten noson. Kenha ki preokupa ku pulítika di imigranti na diáspora pa troka di papel? Francisco fla e ta rinka-l. O Cid fla e ta rinka-l? Nau. Francisco fla di 210 kontu, e ta rinka 210 kontu. O Cid fla e ta rinka? Nau. Kel é un partidu di imigranti, ka? Francisco fla imigranti ta pode ba vota na autarkia, ki el e ta faze di tudu ki lei ta pasa pa kon ki imigranti pode ba vota la na autarkia. Ah, se bo é di Fogo, di São Filipe, bu ta vota na São Se bo é di Maio, bu ta vota na Maio. Se bo é di Brava, bu ta vota na Brava. Se bo é di Santo Antão, na Porto Novo, bu ta vota na Porto. Se bo é di São Vicente, bu ta vota. Ah, bo odja o Cid apresenta algum proposta pa imigrante? Ki proposta ki o Cid apresenta? Agora, bo na 4 mês ku também apresenta proposta? Não, bo tem ki trabadja proposta de lá de início. Ka, pa ninguém di o Cid, nka ke odja ninguém di o Cid também leva mal. Porque o que fala, se nhos bem responde live, Kel-li mi ki sa ta fla nhos. Si nhos ben responde live, nhos ka sta preparadu pa nada. Pamodi dja go nu ta ben ku otu live. Purki kuzê ki ta kontise, o Cid presiza ruma kaza. Abo ki timi ki ta entra kanpu sen trenador, sen djugador, tudu diskontroladu, Ki algen ka sabe ken ki é timi, kual ki é kamizola, númeru 7, númeru 10, númeru 1, lateral, i ken ki sta na banku, i nu ka sabe nada di UCID. Di kuzê di UCID ki nu sabe? Nhos odja UCID faze un kanpanha di marketing. Ago, N ta peza duru, nen N ka sta bai más fundu nau. No, nu ka odja nada. Nu ka pode dexa na véspera di ileisons ke 4 mes, 3 mes e tal, pa nu ben, pa ben kansa-nu kabesa ku ben dividi vota nos país sen barku, sen avion, sen saúdi, povu ta morre, sufrimentu, prostituison, droga, álkua, violensia, korupson di bandidu, koruptus, ladron, pulítikus, fidjas da mai, sen justisa, sen nada, ago go du sa ta ben go pa ben distraí-nu. Ka nu dexa ningen distraí-nu, nau. Xa-m fla nhos un koza spiritual. N kre papia ku nhos kel spiritual. É, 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 nhos go ki ta ba interpreta. Inimigu, diabu, é ka sa pega-u na mon pa el ta dja-u, nau, el ta distrai-u. Ora ku ta prokura Deus, ki bu ta sta na kaminhu di lus, maior puder ki diabu ta pudera di bo é distrai-u. Distraiu quer dizer, bo distrason bu ta disfoka. E ora ku disfoka, bu ta pirdi tempu, bu ta kansa, bu ta stresa, bu ta u ki é prioritáriu bu ka ta faze, pamodi dja dja el ta tokau la na undi ki el ta disviau. El ta disviau sen el toka na bo. Kel-li é bíbliku. Nton, anos dja nu luta, dja nu anda. Gentis, nu sta na 40 dia, e metaforikamenti, di andajen na dizértu pa Téra Prometida. Anos nu sta kruza dizértu. Anos nu sta ta ben subi montanha dispôs di dizértu. Anos inda nu sta na fin di dizértu pa nen subi montanha. Pamodi óras ki Francisco ganha, el subi montanha pa nu odja u mpd na tribunal. La ki é montanha. Pa nu odja Ulisses ta ba responde, dinheru ta podu pa tras. Olavo ta ba responde, dinheru ta podu pa tras. Abon ta ba responde, dinheru ta podu pa tras. E Livramento ta ba responde, dinheru ta podu pa tras. Diku ta ba responde, dinheru ta podu pa tras. Kabu Verdi Interilhas ta bai, dinheru ta podu pa tras. Aeroportu, dinheru ta podu pa tras. Covid 19, dinheru ta podu pa tras. Venda di TSV, dinheru ta podu pa tras. Tudu ajudas di Komunidadi Europeia ki da 400 milhons, dinheru ta podu pa tras. Tudu organizason des governu di MPD li, e ten ki ba poi dinheru pa tras. Pamodi é ka di nhos, é dinheru di povu di Kabu Verdi. Anos nu sta na kel andajen ki nu sta na el li, nu ka ten spasu pa ninhun partidu, nen pa ninhun el, ninhun partidu, ninhun vereador, ninhun diputadu, ninhun ministru, ninhun, ninhun padri, ninhun pastor, ninhun relijion, ninhun nada, purki kela ka sta rezolvenu prublema. Nu ten ki pensa ku nos kabesa. Anos nu ka meste igreja katólika, nu ka meste igreja nazarenu, nu ka meste pastor, nu ka meste padri, nu ka meste ningen. Anos nu meste Deus pa nu kontinua nos kaminhada. Deus ponu Francisco Carvalho, é el ki nu ta sigi nos kaminhu. Nu ka pode dexa un algen ben distraiu. Pur isu ki N blokia tudu algen di MPD. Nhos sabe kel-li? Ami N blokia tudu algen di MPD ki ta da pa dodu, sô sô kuza N ta blokia. Oji N blokia uns 20. Nhos sabe pamodi? Pamodi es é pexi podri. Agora, gentis, si es krê da ataki, es da ataki. Ami N ten liberdadi di N papia. Es koba-m na nha mai, es fla-m viola nha mai, es fla-m N roba, es fla-m N viola mininu, es txoma-m di drogadu, es txoma-m di gateru, es txoma-m di asasinu, es txoma-m di tudu nómi ki es ten di txoma. Nton, ami N blokia-s, N ba ta tras, N ba ta tras, pamodi es kaminhada ki nu sta na el li é ka di PAICV. Pa djentis di PAICV sabe kuzê ki nu sta na el li. Nhos tudu ki sta li sin li, pa sabe ma li é ka di PAICV, li é di povu di Kabu Verdi, li é di kada un di nos nu pensa ku nos kabesa. Li nu sta ta difende nos interesi, nu ka sta difende interesi di partidu. Partidu ta ba distranka, PAICV ta ba distranka ses prubléma es ku es. Anos nu kre Francisco Carvalho primeiro-ministru. Sinplismenti kel-li. Nos nu ka ten nada a ver ku partidu di PAICV. Pa fika li ben klaru. Djentis, N ta torna ripiti, nos na Voz di Povu, nos nu ka ten partidu. Nos é Kabu Verdi. Anos é nos família. Anos é nos fidju. Anos é nos trabadju. Anos é nos kontentor, é nos karu, é nos bidon, é kel ki nu ta manda pa nos família na Kabu Verdi. Anos nu ka ten responsabilidadi ku PAICV. Nu ka ta paga kota, nu ka ta vota na PAICV, nu ka ten nada di PAICV. Anos nu ten é ku Francisco Carvalho. Agora, si Francisco Carvalho é presidenti di PAICV, el ta lida ku djentis di PAICV. Ma sabendu ki anos nu sta djuntu ku el, nos é un soldadu fiel di Francisco. Anos nu ka meste ser di partidu. Francisco ten soldadu di sel ki é fiel a el. Tudu nos ki ta kridita na Francisco, Francisco nes momentu li é nos ki ten ki guenta-l, é nos ki ten ki luta pa el, porque é ka partidu, ma alvês dentru di partidu sta algen ki é kontra Francisco. Anos komu anos é ka di partidu, nu ta luta ti ku ken ki di PAICV ki é kontra Francisco. Kel-li é pa UCID, pa PP, pa PITS, pa pa PCD, pa MPD, ntende? Nos, nu sta luta pa Francisco pamodi nu ta kridita na Francisco. Bu sta ta Cabral pa tras li, nhos sta ta oi kel omi li. É kel-li ki nu ta, é kel-li ki é kontinuason di Cabral, Francisco Carvalho. Nos é ka partidu. Tudu emigranti. Nu ka pode ser di partidu di PAICV. Nos é Francisco Carvalho. Agora, ora ki Francisco, sima N fla nhos, nu sta na dizertu, ta txiga na pé di monti. Ora ki Francisco ganha go, nu ten go ki ben subi monti. Porque si Francisco faze moda Zé Maria Neves faze Carlos Veiga, que é ka leba Carlos Veiga tribunal. Ulisses faze e Zé Maria Neves moda que e, e Zé Maria Neves faze Carlos Veiga. Num desses ka lebado tribunal. Si Francisco ka leva Ulisses tribunal e governo de MPD tribunal, que ligou guerra ku nós que também tem. Pa no nu ka sa ben tolera ningen mas. Si Francisco ka leba-s tribunal, ma Francisco é un investigador. Úniku soluson ki nu pode akredita pa Kabu Verdi transforma é poi pulítikus na kadia ou poi dinheru pa tras pa es toma vergonha na rostu, pa podu fotu na Facebook, pa nu trosa des pon. Djenti, é sufrimentu dimás, é morti, é dizusperu, é dizenpregu. Nhos sabe kantu kriansas ki móre? Nhos sabe kantu jóven ki é móre? Nhos sabe kantu koitadu ki fitxa se loja? Nhos sabe kantu algen ki ba pa mizéria pamodi pulítikus? Dinheru, pulítikus ta ser enprezáriu, ta ser investidor. Nu ten várius pulítiku, donu di otel, donus di loja, asionista di Kaixa Ekonómika, ki fazedu un korupson, kel-la ten ki fazedu inkéritu, sta na tribunal. Irmon di Olavo involvidu na el. INPS, kel é só coisas grave. Gentis, banku, Oscar, governador di banku. Gentis, nu sa ta ben para pa nu ten un trabadju a sériu. N ta pusta nada e ka ta faze. Ó Lomba, e bu sa fala di futuru. Só ken ten fé voa. Si bo bu tene fé ke ka ta faze, é bo opinion. Agora, voz di povu sta li ta luta pa el. Nos tudu nu ten ki ben djunta, pur isu ki pa nu ka ser, pur isu ki nu ka pode ser PAICV. Porque ora di justisa, tudu algen ki é di MPD ta ben favor a nos, axu eu, si Francisco ka trabadja. Si Francisco ka trabadja, ten ki sai. E alago, si o Cid trabadja di gosi li, planeandu 2031, ah, li go nu ta odja. Si o Cid, PP, PTS, kes partidus pikinoti, pamo mi MPD dja nu ka pode pensa na MPD mas. MPD ka ta da mas. Nu ta da oportunidadi a otu partidu. Agora, si Alderley pensa sin, es ta fla tudu koiza ku presa ta kaba faxi. É moda un kopu di kristal. É bunitu, ma so un kuza toka nel e kebra. Nton, pur isu ki N fla nhos, nos votu tudu é na Francisco Carvalho. Gosi li nes mumentu, nu ka ten ki ben julga Francisco. Nu sa ta da-l tudu konfiansa. Nu sta pô-l tudu nos forsa. El é nos líder. El é sta ta tra-nu di, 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 di skravidon. Nu sta ta anda na dizértu. No nu sta kridita na Francisco. Ami N ka sta kridita na ningen di PAICV, sô na Francisco. Ami N ta kridita sô na Francisco. N ta torna ripiti, ami N ta kridita sô na Francisco Carvalho. N ka ta kridita na ninhun pulítiku di Kabu Verdi. Nhos obi, ami N ta akredita so na Francisco Carvalho. Si nos tudu pensa sin, ku nos kabesa, nu akredita so na nos lider, si lider fadja go, logo nu ta pode tanbe iliminal, nu ta pol di ladu. Pamodi é ka donu di ningen, anos é ka PAICV, anos é livri. É keli ki é vantajen di mudansa. Agora xa N da-u Pa N tirmina, N da un aula magna. Grasa a prugramas des tipu ki kabuverdianu sa ta ileva. Es txoma-nu di milísia dijital. Trabadju ki nu sa ta faze é ka ten é ka ten presu. Grasa a nos ki ta sta li, tudu nhos ki ta sta li, porque nhos é parti des prugrama di mudansa. Anos é un, anos é un konbatenti. Nos tudu nu sa ta trabadja pa muda menti di kabuverdianu. É ka Alex nau. Nhos ta pensa ki mi? É ka mi. Tudu algen ki ka kre mudansa é kontra nos. Ba papia ku un algen di MPD, bo obi kuzê ki el ta fla-u. El ta fla, ah, bo ta obi kel dodu, bo ta obi kel-li, kel-la, bo ta pensa sin. Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos li. Nhos obi kuzê ki N sta ta fla nhos, mutu inportanti, né? Abo gósi li, abo é diferenti ki na 2021. Abo kel, kel mudansa ki nu tene li é grave. Ah, Clarice, Francisco nu kre odja-l primeiro-ministro pa el trabadja. Anos é kel-la ki nu pode faze. Nu ka pode faze más nada. Nu kre odja Francisco primeiro ministro pa trabadja. Anos nu ka ten nada a ver ku PICV. Se es kre muda di presidenti, es kre muda di presidenti, o kuze ki ten ki faze? O nhos ba muda, nhos vota. Anos nu kredita na Francisco. Si Francisco da bon frutu, e ta kontinua. Si e da mau frutu, e ta sai. Rápidu propi. Si Francisco da mau frutu, e é primeru ki ta tra-l li na voz di povu. Pamodi nos é más txeu di ki militanti di PICV. PICV ten 33 mil a 35 mil. É pur isu ki es votason li di 5 anu pa Francisco Carvalho e merese. Francisco merese es 5 anu. Nu ten ki odja-l. É ka só é ka só papia não. Nu kre odja na prática, nu kre odja e troca di papel ta kaba, é ta alivianu nos bolsu. 210 kontu pa sai, é ta alivianu nos bolsu. Mo kili é un grandi kuza. Hospital di grasa é ta alivianu. Medikamentu di grasa, tak di grasa, kontraste di grasa. Mininu ta ba universidadi, si pasa na testi ka ta paga. No, no, nu kre odja, irma, si Francisco bai ti faze kel-li, dja é 20 anu di mandatu si fika la. Pamodi? Dja go nu ta ba ten go. Pa Francisco kaba ku kaza di lata na São Vicente, foi ta kaba kel. Nha gente, ami si kre N ka konxe kes algen di kaza lata, ma ami N ta fika filis pamodi N ta oja ses fidju ta pode ten un vida kondigna. Vou di Merka pa Kabu Verdi, vou di Europa, di Holanda, Amsterdam, Rotterdam, di Spanha, Barcelona, Madrid, di Itália, Milano, di Bergamo, ah, di Bruxelas, di Lux, di Londres, di Zurique, di Munique. Nu kre odja Francisco ku barku na mar, e foi ta poi peska. Pa nu ten barku la meiu mar ta piska, pa nu ten fábrika dentru di imigrantis, pa nu é venda di karu, aluguer di karu, pa nu odja investimentus di imigrantis dentru di Kabu Verdi. Ah, logo N ta fla sin, vale a pena nu poi Francisco, ma nos nu ten ki poi Francisco pa nu pode odja se ta oi ka ta. Nton ka nu distrai gentis. Nos votu é Francisco Carvalho. Uma boa tarde, uma boa noite. Sim, Francisco fla tudu kaza ten ki ten lus. Aí Francisco também tá. Tudo casa tá tem luz. Vou Francisco, para onde? Eu falei assim, a boca é alguém que só rouba luz, esse que tem luz de graça. Bom, é de calamboca. Francisco é um visionário. Francisco Franci. Alex, já falou uma coisa aí, vai fazer, vai, é, o Boni vai, é normal. Vai falar uma coisa ali, ó. Chama para mim, Francisco tá Agora chama falar uma coisa ali. Alex, abo si kes algen ki sa ta roba lus, ses lus é ka di grasa. Kel-li é maior. Dja dja dei kalamboka no mes. É, mas é. Agora, só ki nu ta pô-l go di grasa, ten X konsumu, i nu ta identifika-s, es ka ten ki ba roba lus pa es ten un vida kondigna. Es ka ten ki ba faze ligason. Nos ki ta faze es ligason, es identifikadu. Si es ka pode paga lus, es ten ki konsumi un parti. Es ka ten ki ten kuza txeu. Ka si? Un lánpida, un tilivizon, un jilera i txiga-s. Prontu. Gentis, ki pulítiku ki pensa kel-li? Ki pode faze? Francisco ta mata. Ami é dodu na kel ideolojia la própi. Nhos sai pamodi? É ka pa mi. Ami N ta vive na Mérka. Ami nen diputadu N ka sa ser, nen ministru, nen veriador, nen nada di ninhun partidu. Nada! N ka kre nada di ninhun partidu. Nha sabe pamodi? Pamodi N ta kridita ki kada un di nos, anos é más di ki partidu, anos é más di ki diputadu, anos é más di ki prizidenti. Tudu imigranti é un prizidenti, é un bandera, é un enbaixador, é un kónsul, é un diputadu, é un veriador, é un Primeiro ministro tudo é imigrante, eu sei pamodi? É ka bo ki ta manda dinheiro pa sustenta família na Cabo Verde? É ka bo ki ta faze casa pa da pedreiro, carpinteiro, canalizador, eletricista e arquitetos, engenheiros, tudo pa, pa, pa ter na Cabo Verde? É ka bo ki ta manda carro, ki ta paga mecânico, ki ta ba arranja trabalho pa alguém pa, pa usa pa trabalha na bo carro? É ka abo nós 45 por sentu di é mutu más gobi, 45 por sentu di produtu brutu di Kabu Verdi é di kofri di imigranti y diviza ki ta bai é di kofri di imigranti. É imigranti ki ta poi dinheru na Kabu Verdi. Pulítiku sa ta rinka, anos nu ta poi dinheru, pulítiku ta rinka dinheru. Ó Lomba, Franci, ó Lomba, Lomba, bu ten boa opinião. Francisco fla. Ki tudu roubu di nos pulítiku ta da pa kubri tudu kel inda ta resta. Lonba, xa mostra un koisa, xa N da Lonba un pikenu aula li sini pa Lonba intende. Lonba, nu faze konta, rutuna 150 mil kontu, Kabu Verdi interidu é 40 milhons, nu ata oia, eruportu ka fladu é kantu, TSV ka fladu kantu, TSV dadu 3 aval ku Lofslenda di 6 milho, 6 milhon di kontu, 7 milhon di kontu, 5 milhon di kontu, nu ata odja ke ki ke 500 e tal mil kontu, 600 e tal mil kontu, 8, 700 e tal mil kontu. Merkadu di koku 13 milhon di dóla, 1 milhon di kontu e 500 mil kontu. N sa ta mostra-u, N sa ta mostra-u sô dinheru di undi ki sa ta ben. Ah, kuzê ku ta fla-nu kel-la? 50 milhons di ospital ka vazedu, ti inda sa. Ko 400 e tal milhons di komunidadi europeia ki da. N sa sô ta mostra-u. Lomba, lomba, bu ka tene nen noson di dinheru ki N sa ta fla-u ki nen mi N ka tene noson. É dinheru tantu txeu ki no nu ka sabe. I ten kel dinheru go, N ta poi vídiu di Olavo gosi li. Pa N poi vídiu di Olavo. Nhos vê na undi ki dinheru ta sai. Nhos obi. Nhos vê na undi ki dinheru ta sai, ok? Na undi dinheru ta sai, gentis? Gentis, nu ben oia na undi ki dinheru ta sai. Lomba, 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 N sa spera-u li si ne. N sabe ke bo ta faze live. Xa mostra na undi ki dinheru ta sai. Para mostra na undi ki dinheru ta sai. Nhos spera di gente. Nhos para li. Lomba. A ascensão social é possível e Olavo Correia adianta que dinheiro não é problema. Dinheiro é o que não falta hoje. Temos Fundo de Garantia Parcial com 10 milhões de, de euros, temos Fundo Soberano para a Promoção do Investimento Privado com mais de 90 milhões de euros, temos linha de financiamento do uh, Compacto Lusófono com, mais, com cerca de 460 milhões de euros, temos linha de financiamento da Flexibank com quase 500 milhões de euros. Portanto, está a ver se tudo somado é dinheiro que nunca mais acaba. Dinheiro que não falta. Ele só naquele que Olavo lhe falou, lomba. Só naquele que Olavo lhe falou. Ele só naquele que Olavo lhe falou, já está num bilhão e tal de euro. Um bilhão e tal, quase 2 bilhões de euro. Você sabe dizer que falou? Hã? N ta torna ripiti pa bu obi. Torna obi ben. Lomba, lomba, N ka sa diskuti ku bo nau. N obi. A ascensão social é possível e Olavo Correia adianta que Faze dinheiro conta. não é problema. Dinheiro é o que não falta hoje. Temos Fundo de Garantia Parcial com 10 milhões de, de euros. 10 milhões. Temos Fundo Soberano para a Promoção do Investimento Privado com mais de 90 milhões de euros. 90 milhões. Temos linha de financiamento do uh, Compacto Lusófono com, mais, com cerca de 470 milhões de euros. 470 milhões. Linha de financiamento da Flexibank com quase 500 milhões de euros. 500 milhões. A ver se tudo somado é dinheiro que nunca mais acaba. Dja bu sta na um bilhão e tal di, di dinheiro. Dja sta na um bilhão e tal. Abo, sem falar logo de TSV, di merkadu di koku, di kanpu di tenis, di tudu kes é dinheru ki ka Lomba, el N ten serteza ki ninhun kabuverdianu ka ten noson di dinheru ki Kabu Verdi ta dadu. É dinheru, Lomba, é dinheru ki sima bu ten bu biznis la, Bu debe ten nha karton di kreditu di banku pa bu omenta bu produson, pa bu omenta bu biznis, pa bu é un biznismen. Agora, Francisco Carvalho fla ki el é anti-korupson. Nu ta ben odja-l. Nu ka meste briga. Pur isu ki N ta fla nhos tudu ki sta li, nos votu tudu é na Francisco Carvalho, pontu final. É úniku ómi ki sta kapasitadu pa transforma Kabu Verdi, pa resgata, pontu final. Ka nu obi ninhun partidu, ka UCID, ka PP, ka PTS, ka ninhun. Pamodi kes algen ki sa ta papia di UCID ou ki sa papia di partidu, es sa ta papia pamodi es é di partidu. Es sabe ménus ki la. Ka meste filmi nau. Nu tene koitadu ta more. Nu tene jovens dentru ospital ta more pamodi ka ten medikamentu. Nu tene duentis ka ta txiga ospital pamodi ka ten ka ten evakuason ta more. Aí nhos pensa pamodi brinkadera bu sta na pamodi bu sta ta papia na live. Nau, é ka di papia nau. Li N sta ta fla nhos asuntu é más sé é más grandi di ki kel ki nu ta pensa. Korupson di Kabu Verdi é gravi i dispôs ten narkótiku, tráfiku di droga ki sta inda ki é más gravi inda. Ten koizas ki ka ta papiadu, sô koizas gravi. Agora, más pa frenti nhos ta ben odja ruzultadu si Francisco bali ô ka bali. Porque Kabu Verdi, Kabu Verdi é un mina di pitróliu, é un mina di diamanti. Kabu Verdi é riku. Porque tudu dinheru ki entra Kabu Verdi, si Kabu Verdi sta na miséria, é pamodi nu tene bandidus frenti di país. Sim, ó Lomba, banku ka ta npristau pamodi bu ka ten un pulítika ki é kapitalista. Bu ten un pulítika di kuruptus, di ladron. Ladrons ki nu tene frenti di país. É kel-li ki é situason. Nton, pur isu ki N ta dizeja nhos tudu boa tardi, boa noiti. Nhos konpartilha pamodi ningen pa ka obi nen ku pcd, nen ku prd, nen ku CID, nen ku PCP, PTS, nen ku ninhun partidu pikinoti, purki situason é gravi. Sima Lomba fla, situason é gravi. Nu ten ki vota é na Francisco Carvalho kualifikadu pa nu odja MPD ba poi tudu dinheru pa tras. Un skada, un, un skada pa sai di Txada Grandi ku andar di kriansa ki di algen anda 171 mil kontu. Quase, não, 2 milhão de dólares um skada. Não, minha gente. Ah, nhos responde ali, gente. Um skada de riba de Txada Grande ti baixo com um andata de, de paseta lá pa 2 milhon di dóla? Kel é só na Kabu Verdi ki ta kontise pa un rotuna di 1 milhon di dóla, kuazi 2 milhon di dóla, kel é só na Kabu Verdi. Na Merka ta fazedu rotuna pa presu bakaté, agora na é brinkadera propi. É pamodi bandidu ki nu ten di frenti di país. Ok? Viva Francisco Carvalho, viva Francisco Carvalho. Nos tudu nu da un dedu pa altura, nu obi nos múzika di Francisco Carvalho, nu fitxa nos live, ok? Tudu algen dedu pa altura, tudu algen dedu pa altura. Gosi li, pa nu kumesa. Tudu mundu dedu pa altura. Tudu mundu dedu pa altura, tudu mundu dedu pa altura. Kel-li ki é nos power. Ele tem que ler O delegado tem que ler Oh não Oh não Que ligou é fresco Gentis, nton nos tudu dja nu intendi es kaminhada, nu sta na reta final, tudu votu na Francisco Carvalho, ba risensia go, ok, risensia ka vota, thank you, thank you, Deus ku nos, txau, txau.